persembahan pegenen kami. Gereja GBKP Cisalak yang notabene dalam sejarah mengatakan kita enggo 27 tahun. Artina enggo lepas kita pesta perak, ya, menuju pesta emas 50 tahun. Jadi i bas si enda tentuna pelayanan e, kai pe ningen kerina, tetap nge kita garda terdepan iban perpulungen e. Maju tidaknya pelayanan i bas gereja ini, selalu kita nge kerina serayan si menjadi garda terdepan ngukuri ras ndalanken pelayanan e. E sada dampar tuntutan bagi kita. E maka tuntutan arah si deban diri kita. I bas pelayanan kita banyak sekali dituntut lako banci mereken enda bagenda, kai si banci ban runggun enda, kai si banci ban serayan enda, nina tuntutan pekerjaan. Di sisi lain kita juga sebagai pribadi, emeritus, pertua, diaken, pandita, nora ras naras, anak-anakta kerina, mereka membawa dunianya sendiri kang kerina e. Lit kerina pergumulenta. Lit kerina masalah hidup kita. Tapi tuntutan itu terkadang lebih besar daripada kapasitas cara kita berpikir ras menempatkan dirita lako banci melayani yang terbaik bagi Tuhan. Si nenteh man ndai, uga ka gia ndia ari? Bagaimana pula keluarganya? Bagaimana anak-anaknya? Bagaimana kesehatannya? Uga semangatna? Kerina kita tidak sama. E maka i bas retreat keluarga serayan i bas berngi enda ikut nora ras naras. Kita si pulung enda pe kerina la seri pengindota nake. La seri. Kalau ekonomi boleh kita katakan, ia ada tinggi rendah ras debanna. Pengindo geluh e pe la seri. Aku, maaf ke man banta kerina ya. Kunen teman-temanta si hadir e, ih ari, sangap denga kal kami ari. Bukan nggak berat bagi mereka ada di tempat ini. Seh kal beratna e. Langa tande 5 bulan pe. Masih baru. Kuakap adi seandainya kita pe kak, aku pe pandita ku gereja GBKP Cisalak Ambar enda, enggo 2 bulan, ketika aku turun dari mimbar, turun tangga aku terus melit si besi-besi ah, nganu aku usur je. Sebab kai? Kuidah teman-teman udah nunggu gitu, ih, anakku nggak ada lagi. Mereka juga seperti itu toh. Kita ada di tempat ini, pasti mereka menganggap, ih, seandainya nde perbulangenku ndai je, seandainya nde ndeharaku ndai je, akan sempurna kebahagiaan kami. Itu pergumulan kita. Kita ada di tempat ini dengan berbagai-bagai situasi pergumulan hidup kita. Lit deba si tatap ka temanta, ari, ia anakna seh kal kerina sekolahna enggo ka erdahin. Enggo ka erjabu, enggo ka lit kempu. Bagaimana dengan aku? Itu bahasa kalbu kekelengen kami. Bahasa jiwa kita itu. Bahasa yang kita miliki yang mungkin orang lain tidak tahu. Reh ka deba ngatakenca, i kai pe nina lang, adi ia gua kin nina lang. Cuba ka sitatap emeritus enda, aku gua ka. Ia banci dengalah mulih kerina lit denga temanna tawa-tawa. Bagaimana dengan aku? Ih, ia bagah ka. Aku bage gia kerina anak-anak mulih ekonomi ka keseserana, dan lain sebagainya. Tapi kerina kita serayan Tuhan ras keluargata, anakta, asa bancina kita ada di tempat ini. Tuhan kataken, belang man peranin. Siapa yang akan mengerjakan pekerjaan itu? Kam ras aku. Kita ada di tempat ini. E maka adi keleng ateta dahin e, uga maka banci kami jadi satu hati, Tuhan. Enda me genduari perayakenta. Pertua, diaken, termasuk emeritusta kerina, kami bisa berdiri tegar erkiteken kam pendamping yang hebat-hebat bagi kami. Erkiteken kam lit setia mendoaken kerina serayan e. Jadi meningkatkan semangat untuk bisa satu hati adalah, maka ning kami ndai la palah berat-berat kal siukuri, tapi merefresh kita di tempat ini. La lit waktuta sebulan sekali pe kita banci bagenda. E maka enda sipakeken momen enda bersama, betul-betul bersama. Uga kita maka bersukacita, termasuk Nora nande Pindi, termasuk Naras Bapa Anet, termasuk Iting. Ayo, semangatlah. Tandana kam adalah pernah menjadi pendamping serayan si ipercayaken Tuhan. Walaupun itu dalam waktu si mungkin sinen kalak si deban, langa kak ndekah atendu. Aku kuinget kal ketika Natan barenda liturgiken nina Pendeta Replita man bangku. Pendeta, sabar kam ya. Bersyukur kam sudah pernah dia manggil mama 10 tahun. Kam pe bage, Nora, termasuk ras Naras Bapa Anet. Bersyukur kam sudah pernah kam jadi Nora dan Naras. Bukan untuk bikin kam nangis ya, sentabi. Tapi kita satu hati ini. Kami tidak egois dengan semangat kami sendiri. Beberapa tahun kam melayaken Tuhan jadi Naras. Beberapa tahun kam sudah layaken Tuhan jadi Nora. Itu sangat kita, sangat. Bukan lamanya itu menentukan kita itu sangat, tapi kesempatan itu. Jadi, i bas paksa enda man bandu, kita ada di tempat ini pada malam hari ini bukan berbicara soal perpisahannya. Aku yakin GBKP Cisalak akan ada selalu bagi kalian. Akan ada semangat. Semua yang kalian lakukan, yang sudah almarhum lakukan, GBKP Cisalak ini menjadi kenangan sampai selamanya nanti. Jadi bukan gara-gara hari ini, sekali lagi, nggak akan mungkin kami ikut. Satu hati itu bukan waktu hari ini aja, tidak. Syukuri kepada Tuhan, walaupun hanya 4 tahun, Tuhan, aku pernah mendampingi menjadi Nora bagi pertua. Walaupun hanya 4 tahun, Tuhan, pernah aku jadi Naras bandu. Itu satu kehamaten man banta sebagai anak-anak Tuhan. E maka semangat terus ya, semangat terus. Kami selalu ada. Kerina kita lit man kekelengenta enda. Iting juga sudah bisa bangkit hebat, ya kan, Ting? Dia juga dulu terluka, tapi dia mensyukuri seiring berjalan waktu. Dia selalu bersaksi akan kehidupannya bagi siapa saja. Ke mana pun dia, bas pasar pe saksi kerna kebaikan Tuhan. Jadi kam pe Naras Bapa Anet, Nora nande Pindi, tetap semangat kam. Kami paham, masih baru. Ih, melangkahkan kaki kam hadir pada malam hari ini pun aku katakan, hebat kau Tuhan. Luar biasa kam Tuhan man bana duana. Dia mampu sampai di tempat ini bukan hal yang gampang. Gak gampang melihat kita ada di sini, pasti pikiran mereka jauh. Tapi untuk melayani, menyatakan Tuhan itu baik bagi kehidupan kita, terkadang iluh e pe maler-maler ku bas kita tahanken. Itu demi pekerjaan Tuhan. Seh makana iluh e pe enggo keri mamur bage. Jadi bas berngi enda satu hati untuk bisa melayani Tuhan. Kalau kita berbicara tentang pelayanan, ya, sitik kal agak mewek, ya, maaf lah ya. Iya. Sebab dahndu bagi kata kami ndai, nanda kita ringken kami, kam kerina bas ingan enda, kami tik nari enggo di luar barisan ras kam. Jadi agak mewek sedikit, maaf ya. Oke, kita lanjutkan. Pelayanan, ya. Apakah arti pelayanan itu? Pelayanan adalah uga kita banci mereken penampat guna nampati dahin e, e arti pelayanan. Jadi genduari pelayanan e dahin ise si man dahinkenta? Pasti pekerjaan Tuhan. Adi dahin Tuhan ateta si dahiken, uga caranta bekerja. Aku kubaca ntah pe pernah begindu ya, genduari lit TV Korea sangat-sangat baik untuk kita lihat itu, CGN TV nina, enda TV Korea, lit sekalak pendeta bagenda nina mereken kesaksian. Selama aku jadi pendeta, selama aku menjadi hamba Tuhan, adina gereja kalak ah labo mis jadi pandita, tapi lit nge tahap-tahapna. Mulai aku bekerja dan aku berbisnis nina, seh buena harta bendaku. Rumahku banyak, secara materi atau secara finansial aku tidak kekurangan, nina pendeta Korea ndai. Tapi ketika kujalani pelayanan itu seolah-olah itu semu bagiku. Aku melayani Tuhan tapi dengan rutinitas. Kudahiken dahin e tapi tidak membawa makna apa-apa bagiku. Hanya kujalankan saja nina. Intina kataken pendeta Korea ndai bagenda nina, ketika aku tidur di rumah mewah, megah, tapi Yesus kusuruh tidur di luar garasi nina. Itu sangat menyentuh. Engkai maka katakenna bage? Galang rumahku enda, kadeku pe la kurang, tapi kutempatkan Yesus itu di luar garasi tinggal. Karena apa? Aku memberitakan tentang Dia, tapi aku tidak hidup di dalam Dia. Itu yang dia sampaikan. Berarti i bas kita melayani Tuhan e, kekelengen kami kerina, untuk bisa menempatkan Yesus itu tinggal bersama kita, harus memang lit enda korban tenaga, korban perasaan, korban air mata, materi, dan sebagainya. Karena untuk mewujudkan hidup dan tinggal ras Dibata e, berproses. Berproses. Aku kuingat kata-kata Nora nande Nino rusur katakenna. Kenapa bisa gini-gini? Satu kata cuma Nora ini bicara, tapi sampai sekarang aku ingat. Orang yang banyak mengalami pergumulan itu adalah proses orang yang dipilih, nina. Kuaminken kal e. Siapa yang dipilih memang wajib menjalani pahit itu, agar terbukti pilihan Tuhan itu tidak salah bagi kita. E maka man bandu kekelengen kami, kita si pulung enda baik Nora dan Naras. I bas berngi enda, tugas melayani e butuh dukungan. Dukungan dari siapa? Dari siapa saja pun, la adi dukungen kal ningen e hanya ketika ada Nora atau Naras baru bisa kita maju. Nggak bisa juga. Si lanai lit Norana, si lanai lit Narasna, enda radu ras kita, satu keluarga kita di dalam Tuhan. Ula erkite-kiteken lit kekurangen temanta si memang enda la siakap pas, erbahanca renggang persaudaraan kita itu. Kita satu keluarga. Ketika aku sukses, aku berhasil, kam berhasil, kam sukses, kebanggaan kita bersama sebagai anak-anak Tuhan ras rayan Tuhan. Adina sedih temanta, megogo atena, kita pe terikut nge, terbawa dengan situasi seperti ini. E maka GBKP Runggun Cisalak erpalasken talk show-ta sendah, mungkin kari banci kam bereken masuken ras penyemangat man banta i bas berngi enda. Lit piga-piga poin si menjadi catatan si ipeseh kami man banta i bas berngi enda dalam sasaran pelayanan si harus diwujudkan, ya. Si pertama lebe, apa tujuan kita melayani? Lebe harus jelas bas kita. Tujuan kita melayani bukan mengumpulkan massa, labo e. Tujuan kita melayani adalah memperkenalkan Yesus kepada manusia. Labo mpupulung massa. E maka si idah genduari banyak melakukan perayaan-perayaan keagamaan dengan mengundang artis, para entertainer, gelah banci enda nterem kalak pulung. Imaina, dung khotbah, enggo, sekali bintang tamu rende. E ngenca dahinna ku je. E maka sikataken sekalenda Natalta lit pulung 800 kalak, luar biasa panitia ninta. Tapi gara-gara artis itu maka orang datang. Tapi tujuan pelayanan bagi Tuhan adalah bagaimana kita membawa jiwa, memperkenalkan mereka kepada Yesus. Dan mereka bisa hidup di dalam Yesus. Itulah kualitas iman. Adi labo lit kualitasna, enggo bagi politik ribu-ribu nina kalak Karo. Kujah nterem, kuje nterem, erkai kam kuje la kueteh. Kujah ka pe nterem, kujenda ka pe nterem, kai kejadin je la kueteh. Maka kam je, ia nterem kalak je, je aku nina. La bage kepeken tugas pelayanan kita. Tapi kita diutus Tuhan, dipilihnya, rikut ras keluargata e, si mendampingi kita, si mendukung kita. Uga makana semakin banyak jiwa mengenal Tuhan, dan jiwa itu hidup di dalam Tuhan. Seh maka ulihna kai bas perpulungen e. Dampaknya kepada jemaat adalah adi lit pe pergumulenna besar, imannya tetap kokoh. E ulih pelayanenta. Tapi adi nterem pe kita rusur pulung, adi lit kenca perbeben e enggo makin. Lanai reh-reh. Kai kam maka reh-reh, ya la aku sedap. La jore ukurku e. Kai kam la ku gereja-gereja, la aku tenteng palak, la aku sedah, la aku merhati. La berkualitas e. La berkualitas iman kita. Tapi iman yang berkualitas adalah mereka bisa melihat itu. Kai pe peluang si banci ngolangi imannya kepada Tuhan, tapi mereka tidak menyerah. E dahinta kerina. Jadi guna mewujudkan dahin si bagenda, katawari, kapan harus kulakukan? Apakah kita tunggu waktu yang kondusif? Tidak. Sempat atau tidak sempat, kondusif atau tidak kondusif, dahin e wajib silakoken. E maka kam kari kekelengen kami, Iting, kam, Kak Mama Pini, Bapa Anet, kondusif atau tidak kondusif dahinta, kataken, "Aku harus menyatakan kuasa Tuhan itu berkuasa di dalamku." Jangan tinggalkan Tuhan. Enda me arapenta kerina sendah, sebab kita kerina enda saling mendukung gelah terwujud kula ni Kristus e terlakoken. E maka selanjutnya, tujuan pelayanan bukan untuk mencari pencitraan diri. Labo i, GBKP Cisalak enggo 27 tahun nake, erkite-kiteken pertuana ja, ngeri kene. Erkiteken ketua runggunna, Sembiring, itu pencitraan loh. Siapa pendetanya? Pendeta Neni. Oh, pantaslah. No. Bukan itu yang kita cari melayani Tuhan. Diri kita ini apalah, hanya debu tanah kok. Tapi di dalam diri kita Tuhan katakan, "Walaupun engkau hanya debu tanah, tapi Rohku ada besertamu." Si erbahanca dahin enda tetap silakoken. E maka dahndu kam nora naras, kusungkun kam. Adina sidang runggun tah sermon kami, metahndu nge berkat pertua diaken e? Kai saranndu? Kai saranndu i bas kami ngikuti sermon tah pe sidang runggun? Jangan si tegang. Reh nina, ola ndekahsa mulih. Erkiteken kai? Kami ningu benaken kami ngerana 1.30 langa kap kami melawen. Menggebuna hati kami untuk moratken pelayanan e. Terkadang tagangi kami cuping kami enggo kitik. Nina dahndu barenda nini Tigan, "Adi enggo pagi kitik cupingndu, nakku, berarti enggo lewat jam 12 berngi," nina. Memang betul ya, menciut telinga kita ini kalau udah lewat jam 12. E maka, ningku waktu dahndu, tangtangna mbarenda aku Cisalak enda, adi bagenda nge enda sidang runggu jam 2 maka, duh, sakit kuning aku e pagi Tuhan ningku sebab pertotonku. Sakit kuning aku pagi bagenda, ja pe lit runggun jam 2 maka dong. Bagi DPR MPR. Ih, lebih. Ngukurken sada negara enda pe la pas dung. Kita sada runggun. E maka merawa-rawa megati nora e, kai kin kene nina dahndu. La tehndu kerina kai si man cakapen e, kula kam gecek ninda ka. E, memang teteh kuntah ninda ka. Lanai bage ari, tapi itulah erkiteken tutusna ate kami lako banci menggumuli tugas pelayanan itu. E maka i bas berngi enda kekelengen kami, kai tekadta lako banci silakoken enda gelah kita ersada. Gelah banci bobot kualitas jemaat itu semakin nyata terbukti. Mari kita kerina, kita pe turunakenca mo pencerahen ku jenda, reh tambahna semangatta melayani. Ula pagi seh jari, ula, bukan siapa aku nih. Lanai kesakut. Enggak maksudku, kai kam la ku gereja ini? Ih, joget-joget dah, yuk, begitu. Loh, hari Minggu dah. Ngoceh-ngoceh, ngoceh-ngoceh, kita kau dah. Hati yang gembira adalah obat. Tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. E makana gundari semangat e jadiken enda ula kataken, "Mbera-mbera pagi ula kam siawak, ula bage. Sembuh Tuhan, aku akan kuat dalam penyertaan-Mu." Bage ia, ini bage. Ini gua ambil musik aku pagi ini, mesui dungna. E maka si terakhir, ya. Tapi untuk kebersamaan antar kita keluarga lebe si banci mendukung pelayanan e, enda mungkin dipertajam, ya. Oke, Kak kami. Jadi, sebelum kari berikutna, gelah ula lupa, Kak kami bagenda, ya. Pasang target nina emeritusta, la kak kita berusaha nina te kuga. E lebe sada. Si peduaken, iman tak bisa kita ukur, ya. Nterem pe hadir, langa tentu gelar kiniteken. Yang mending kami ndai bobot kualitas iman kita itu sebenarnya PI kita. Jadi yang menentukan gereja ini bisa berhasil tidak bisa ditentukan oleh satu orang. Adi nterem denga nge kalak langa reh, berarti kita pe selaku serayan kerina denga perlu dipertanyakan. Em intina kal. Jadi enda me dahinta kerina. Jadi adina untuk guna banci enda silakoken semakin baik, itu wajib. Jadi adina siidah pe memang kehadiran jemaat, 5 tahun kami jenda langa bo sangat signifikan. Memang betul enggak. Berarti aku ngataken sama diriku, aku pe langa bo banci jadi contoh. Langa banci peturah kinitekenndu, bage ia. Makana langa lit kalak ku gereja, memang bage ia. Tapi gereja itu bukan kita si mada, ise isi pekerjaan pertua, diaken, emeritus ras kerina kita. Adi langa nterem kalak reh, tanya kepada diri kita sendiri sejauh mana kita berdampak. Pentingnya ya. Oke, selanjutnya emeritus, silakan.